Tunin sopi Seigunlal Misao along pohdoh dingin mipi mun kilhung tan. Naopa, sopipa, chapa, Seigunlal ngailutna jal a hung kalsong jouse chunga Thangmi Student Union in kipa thu kahin sei uve. Isei pai le hen ma bang uvin, thilong hi chulai mo hung lhun nia panin insung mi chengin Thangmi student hon mo ana kipoh in, mong ahin, jani chanin sun ni lhum lhum hiti chun ana kiboipi e ti jong chu iga seidoh uvin. Hijeh chun tua hi kalsong ding hita jeh uvin, insung mi thalheng in tu chunga JSC a mo, in boipi u JSC ho jouse chunga insung miten nasatah in kipa thu kahin sei uve. Ani chan in Motbung Inpipu hin atohkhompi ho jouse chunga jong insung mi minin kipa thu kahin sei kit uvin, Motbung khomite ho hiuvin, chuteng le hichelai monga anisia hung gilou, Kuki Student Organization, KSO Imphal, KKL Imphal, chuteng le KKL General Headquarter, amaho jong in thilong hi anisin ihung toupi uvin, hiche langa hin Motbung lang insung mite toh, Seigunlal insung mite toh, Thangmi student ho, mun tina insung mi kakikhom jiuvin, hiche lang kana um jiuvin. Hijeh chun tuni nikho hi kipa thu kholanga chule phat hung kichang maithei, kichang lou maithei hita jeh a chu insung mi thalheng a, Thangmi Student Union in nabon chung uva kipa thu chu kahin sei u hintin, adang ahoulim nom JSC langa jong aumin, pate ute ho ma hung houlim intin, ivaipotdoh na diuva chun, hiche langa Evangelist Pu Seilal Lupheng, Thangmi insung maicham a jong Vice President Chairman hi, aman mipi kilhadoh na diu, taona khat ahin man ding, Motbung lang chu ijot diu tai ti chu, hetsahna kahin nei e. All Manipur Party chu ati lou. Ahung jouse ho chunga insung mi thalheng a kipa thu kasei in, Pathen in kachung a Pathen in kahen. Chomcha hin sei ing kating, Joint Action Committee on the Murder of Seigunlal Misao thalheng a kahin sei ahin, insung mite ahin, chuteng le Thangmi Student Association langa konin jong kipa thu sei tauvin. Joint Action Committee thalheng in, chuteng le Motbung haosa ho thalheng in, hiche ni sagi ni get ihung boinau chunga kisan ho jouse, organization min thei hijongle nabonchakei uvin, Pakai jal in nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Tuhin, vangsetna ahivangin, vangsetna chung ahivangin, tunin kaseidoh nom pen tah chu, state government in jong kidei kingai ho jouse, kithum ho jouse u chu eisanpeh uvin, janhin, jan nilhah in kihouna kinei kit in, NIA jong refer eibolpeh tauvin, chuteng le a insung mite, adalhah insung mite a dingin jong ex gratia hijongle lomtah in eibolpeh uvin, chuteng le compassionate appointment jong ahin, chuteng le apa chat theilou damlou dinga jong pension thase a muna ding provision um ho chu eiphalpeh uvin ahile, vangsetna chung ahivangin, hitabanga government in jong eipohna lhu jal uvin, state government chunga jong kipa thu isei uvin, u le nao hung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin sei uvin ahi. Tuhin kikalson doh diu ahitan, in mun lama jong program inei kit diu ahin, ache thei chan sopi u le nao, phai langa ho hihen lang, mun chom chom a ho hijongle, themna jong kahin nei uvin ahi. Hiche ti dan u hi, masapen in Joint Action Committee ho gari khat masan tin, chuteng le ambulance, along iponau ambulance hi intin, abana chu, adang dang ho, gari ho jouse chu che diu ahin, lampi a jong kilhon khom soh kei utin, kikhelto, kidelto umlouvin, cheu tin, ihet ding u chu, Damdei College student ho hin, aloipa u ahin, ana nga diu ahin, hilai a minute 5 tabang kila va diu ahi. Hichu, hichu vaihom diu. Kahin sei hin tin, lampi jot ding jong hi, lamkai ho, che dan dan a chu, che diu mai jeng in tin. Hilang a gate kikha in, man pi lou le, hilang a hi le, te. Hat dang mang ta lou in. Ei tun ma bang uvin, Evangelist School, taona in nei tu in tin, School a kon in phat lou tau te. Chukit le, chapa Seimunlal, na lungdam sa hiche lai mun a hi, chomkhat hung pha ma hita. Hichun tua hi, in lam na che ta, hichun, Imphal a na nu na pa te, na sopi cheng cheng in jong, ka bol thei pen pen u, mun khat na tu hi. Imphal a um sopi le naote ho, Guardian Days le Imphal sunga um ho, se se bun. Ahile, phat chomkhat hi, chulai mun a nam ta jong leu, tuni hin, kipat toh ti ta le jeh uvin Pathen henga, kipa thu, ta sei ta leu. Loupina le jangaina dim hing jing ka Pathen, nangman nei ngailutna nei lungset nau kachang nalai uvin tunin jong Pakai. Hiche Pakai lhagao um talou ka chapau tahsa, pudoh thei am tah jeh in jong namin kathangvah e. Pu Pakai, phat sot tah hi, hiche lai mun a kana tham e. Pakai, ahi chu. O, government lama eiboipi thei u, Pakai, lamkai te ho, tah neipe u. Tun jong Pakai boina ho jouse suhlep ma uma, in lam jot thei ta dinga kaum jeh uvin namin kathangvah e. Lamkai te ho jong Pakai nangman phatthei boh in lang, Pakai lungmong lou ho jong Pakai lungmong na pe din jong nang katao e. Pakai hiche lai mun a pat nang kipatdoh ding kahiuvin kajotna ding mun hi, kalhun tokah seva Pakai, lamkah tuikah boina hahsatna um jouse a kona nangman neichom khen uva. Damsel a Pakai hiche kachapau lungdamsa kapoh diu hi, in mun phatecha kana kalhun uva. Phatecha kavui lim theina diuvin. Na lhagao in neidinpi a neipanpi diuvin Nazareth Jesu min a katao ahi. Amen. Tutua hi along hi in langa kipo ding ahitai, Seigunlal.